Naimbag nga oras yung kaprobinsya nihan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipud ti Kapitolyo ti La Union. Daytoy ti Baro at Timek ti Kapitolyo News Program. Naiyanak nga awan iti sakana ni Alex. Ngem saan daytoy ang nakatubang tapno agpursigi iti biyag. Ipinagmamalaki naming mga PWD na maski ganito man kami, nakakasurvive at pinagpapatuloy naming mabuhay at itinatrato namin yung sarili namin na pantay-pantay. Kung ano man yung kaya ng normal, kakayanin naming mga PWD. Saan mo ta nagbali na lapad, ti kinakurang itiramay ni Jim. Tapno makasapol itinapintas at trabaho. We have to grow. Kailangan nating mag-move forward. Sabihin na nating physical disability ka, ibig sabihin hindi ka na laging nahuhuli, dapat sumasabay ka dahan-dahan. Tinapnuan inspirasyon ang pakasaritaan da Alex ken Jim ket pamanaknaklaang iti determinasyon ken kinatibker dagiti persons with disability iti probinsya tapno gun-udan dagiti arapaapda iti biag. Tapno matulungan dagiti PWDs ang maadan iti kanayonan a pagsapulan idila ang Hunyo 26, 38 a PWDs manipud iti naduma-duma nga ili iti probinsya ti Naipasidong iti Livelihood Training iti self-screen printing ijay home for the elderly Barangay Ilinorte, San Juan. Indauluan daytoy iti Provincial Social Welfare and Development Office. Dito yan ay suro, ti panagimprenta iti naduma-duma a disenyo, karagiti lupot aramat ti self-screen. Malaksid iti dayta, na isayang katpay ti Drug Awareness Seminar. Ti aktibidad ket inisyatibo iti Provincial Government of La Union, nga idadauluan ni Governor Rafael Veronica Ortega David, tapno agtultuloy ti panakairakura iti karbangan ken maitalo ti sektor iti PWD iti probinsya. And yung objective po, no, nung activity na to ay upang mabigyan, no, ng opportunity yung ating PWD sector. Nilang matuto sa training na magkaroon sila, no, ng opportunity na gamitin naman ito upang pagkakitaan nila. Napalaos mo ti panagyaman iti presidente iti federasyon ng may kapansanan ng La Union, ani Felix Baliklik, iti suporta ken panangipaay iti importansya iti PGLU kadakwada. Salamat ako sa ating gobernadora dahil sa patirin nga to ay aduti mas sursuruan nga padak nga different able person iti probinsya nga La Union. Inpaganat-gatmat ni Gov. Rafi ti suportana iti aktibidad. Ken sinigurado daytoy tagtultuloy a panangirakurak na iti inklusibo a probinsya. Manamnama nga adupay a trainings, aktibidad ken tulong para karagiti PWDs iti probinsya tinakasagana karagiti sumarsa nuno a bulan. Impasigurado mat iti gobernador ti panangbukal na karagiti programa amang ipaay iti oportunidad ken mangpapintas iti panagbiag dagiti PWDs iti probinsya. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro at Timek ti Kapitolyo News Program.